mandok hata ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do au, so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maol i. Diparungkilhon hasusaan, tung Jesus haporusanki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus au disi. Selamat jalan ma di ho, Ompung Parilla. Selamat tinggal ma di hami. Selamat horas ma di hami. Angka pinomparta i. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, na marhabangsa di banua ginjang, di manogot on dipatupa hami do acara keluarga, songon acara parpudi tu natuatuanami, abangnami, na bustang di jolonami ale Tuhan. Tuhannami jala Debatanami, acara on na gabe apul-apul ma di tonga-tonga ni ngolunami, jala na tongtong pahothon panghirimonnami, asa marpanghirimon hami ale Tuhan di panading ni damang na hinaholongan ni rohanami. Asi ma roham ale Tuhan. Tondim Tondi Porbadia i ma na mangingani roha dohot ngolunami, asa tarapul hami. Tondim Tondi Porbadia i ma na marhuaso mangarajai mian di tonga-tonga ni ulaonnami sadari on, sahat ro di tingki hutaruhon hami na hinaholongan ni rohanami, damangnami on, abang on, tu udean inganan paradianan parsatongkinami. Di bagasan huaso hagogoon, husombahon hami tangiangnami. Amen. Bapakku, selamat jalan ma di ho, Bapak. Mangkorasi ma sahalak, Bapak. Pabereng-bereng ma hami, Bapak. Alai ro do ho, ro ma tu parnipianku da, Bapak. Ibege ho da, Bapak, kan. Ro tu parnipianku, Bapak. Da, Bapak, ndang adong tu hami, Bapak. Selamat jalan ma di ho dohot di angka pahompum pe. Pabereng-bereng ma hami da, Bapak. Pabereng-bereng ma hami. Selamat jalan ma, Bapakku na burju. Selamat jalan ma di ho, Amang. Selamat di ho. Hami. Ndang tardok be, Amang, sude manang aha. Mauliate ma, Amang. Di sude angka pambahenanmuna i, di leleng on. Angka poda, guru, nang pinasahatmu tu hami. Mauliate ma, Amang. Selamat jalan ma di ho. Selamat jalan da, Bapakku. Selamat tinggal ma di hami, Bapak. Ndang adong todang tu ahu, Bapak, sian ampunanmu on. Ai sintian do, Bapak, di kota Bogor do rohangki, Bapak, tinggal ho do, Bapak. Tu dia ma rohangku, Bapakku, marsangon. Ndang nangkonanmu be tu ahu, te, menjo indangku, ndang nangkonanmu be tu ahu, Bapak. Anggo, Bapak. Aduh, cincau, Bapak. Ini ada janjimi, Bapak. Tu ise do jaloonku marsangon, Bapak, janjimi, Bapak. Tu ise do jaloonku, Bapak. Ndang adong be, Bapak. Bapak, aduh, cincau, Bapak. Alai ito i ma na marbapa, ndang marbapa be, Bapak. Bapak. Selamat jalan ma da, Bapa. Mangkorasi ma salam tu hami, Bapa. Selamat jalan ma da, Bapangku. Selamat tinggal ma di hami, Bapa. Dohot tu parnipianku da, Bapa. Asa sombu ma sihol ni Bapa. Asa sombu sihol ni anakku da, Bapangku. Udahlah, udah, udah, udah. Udahlah, udah. Stop air mata. Selamat tinggal ma be. Pingsan dulu. Bilang dah, bilang. Alana. Anu, pingsan ko. Angka bapa udam dope, bapa udam dope mandok sidohonon angka namborum. Bapak, selamat jalan, Bapak. Selamat tinggal ma di ahu. Jaga kesehatanmu, Cok. Cok. Aduh, mabiar ma ho, Bapa, tinggal ma ahu. Mabiar ma, mabiar ma ahu. Nah, pingsan konon. Oh, murah lihat pingsan. Tangis pingsan. Mana? Namboru ma jo muse, baru kan tua amin, no. Udah, Mang, udah, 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 udah. Udah lah, udah. Namboru ma jo. Hasudungan ni rohana nang hasudungan. Hasudungan dari mana hasudungan? Godang do tanganki ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison pargogoi ahu tongtong. Mulai tamat tangiang. Ale Tuhan Jahowa Debata, di banua ginjang pe Tuhan, di bagasan angka na manjou goarmu. Tuhan, di bagasan sada on Tuhan, di bagasan sada on Tuhan. Hami na punguan i di Tuhan, i ma na mangadopadopi ibotolami na tutonami Tuhan di bagasan sada on. Sudena i Tuhan, atas sepengetahuanmu i Tuhan. Di bani ale Tuhan, hupasahat hami ma Tuhan tu tanganmu. Asa Ho ale Tuhan na mangalo napulang na subur Tuhan, di saluhutna keluarga ale Tuhan. Tarpanganta i do. Selamat jalan ma itongku na burju. Selamat tinggal ma di hami saluhutna, mangkorasi ma tu angka sahalami. Sude berem na saluhutna Tuhan, adong bisa Tuhan. Mangkorasi ma sahalami tu hami sude angka pinompar nang angka berem. Nang angka keluarganta sude. Tuhan, asi ma roham Tuhan, di botokku lambung i Tuhan, asi roham. Tuhan, angka dosa na pangalasan na jadorang ngoluna Tuhan Yesus, haleluya Yesus, tolong Tuhan. Jadi ma ito, selamat jalan ma ito. Selamat tinggal ma di hami. Ima parsiranganku ito, ito, ito. Hupasahat parsirangan ito. Mulai do ro tutu parumaenku. Ro do ahu tu jabu mangompos diri do. Burju hian do itongko di tursa muda. Burju hian do itongko. Aha ma idokkon itongko? Ito, nga ro ito tu jabu on. Sapala naung ro do ito, ingkon mangan do. Amang Tuhan, burju do hape itongkon. Burju hian do itongko, hape sedihku ma. Itongku, gok ma siubeanmi ito. Marpamuati ma roham tu hami da ito. Oh, da itongku, itongku do. Nga tamba itongku, inna itongku do Tuhan. Amang Tuhan ito. Naeng marsangkap ma itongku, rohangku ito. Na laho pasahat ma tu sulang ni. Saonari songon ito. On ma na hita pajumpa ito. Ndang hea ahu bereng ito. Sering be ito. Mangkorasi ma badiam da ito. Selamat jalan ma di ho da ito. Selamat tinggal ma di hami sude na tinggal da ito. Uda. Memang tung tasogot do hami uda mambege kabarmu. Boha baenon alani situasi. Alani hita laki apa jumpang uda. Alani masa ni angka covid-covid on. Jadi manang aha pe angka ulaon dison. Ndang hea hami ro. Songon na adong do ra sungkun-sungkun ni roha ni udangkon, ahu pe sisolot do di rohangku uda i. Manang aha ulaonku dison, ndang hea ro borungkon ninna roha ni on do. Alai boha ma baenon uda. Hape intor songon on ma hape gotapna uda. Ingkon diparlamu ma hape hita muse pajumpang. Selamat tinggal ma di hami uda, selamat jalan ma di ho. Sehat-sehat ma hami sude angka pinomparmu na tininggalhonmu. Mauliate ma. Amang, 2 taon ma hita ndang pajumpang, alani covid. Jadi tontu manang amang, tarbarita amang, ndang borhat amang. Dison ahu masih mewakili sian pariban. Martinangi ma, martinangi ma salam. Niatur ma saonari. Asa niatur di puja ni amang on sude pomparan hami sudena. Sai. Selamat tinggal ma ito. Holan ahu do na boi paompum, na boi mamereng saonari. Sai dibaen Tuhan i ma ompung i, ompung i Tuhan. Selamat tinggal ma di hami da ompung da. Mangkorasi ma tu di ompung hami. Bapak. Berhala perpisahan. Lalu ahu manigori. Oh ya, Tuhan ini. Manigori, manigori. Nunga terpaksa gitu. Ada yang niur. Bahasa Indonesia. Ditinggal ho anggikku. Manigori. Anak todo unta. Tapi bagi terus lagi di Tuhan. Ani bawa. Tangkas do huboto Ndang di bagasan sahit tu anggi. Baru ma di na marsahit, begeon. Baru na luar. Mulak sian rumah sakit, sehat. Alai songon i ma anggiku. Tung pudian. Tung pudian do pangkilalaan niba. Alai ala na martuhan do hita anggiku. Sude angka anggitta on. Ro do angka sitaro sirani. Di parpudi, parpudi bola. Anggi. Jadi son anak siampudan, panggilu iba. Ada panggilu aku. Ada bagasan panggilan dia do, atau di ngolu. Pos ia do aku, anggiku. Angka pinomparta on, angka anakta on, angka borunta, di pangarantoan do. Angka anakta, suka mani. Molo hubereng ma na minum di kode i, marsuara sude na boi suara, ndang hea hubereng, sesak napas gitu. Jadi kan jantung na bakon itu, alai na didok dokter memang ada jantung do itu dia. Iya, Bang. Angka na nibaen na ulaon ni hutana nami ne. Angka na hurang bahonan nami ne, Bang. Lalu do, angka patilok nami, dia pe di, ya, di dapotan on. Asal ma urusan ni keluarga. Jadi, Bang. Pusaka do sanga di parhobor ni alak on. Boi hita marpungu di bagasan keluarga besar Manalu, manabalo-balo bangke ni amanta. Parjolo songon i dohononku tu angka, molo tapingkiri nian boratna, na diampeon Tuhan tu hita, ndang kepikiran hita tu angka. Alai angka, pos do rohangku di angka, martangiang sahatmu di bagas kamarmi, sian ias ni roham, tangis ho mangido tu Tuhanta i, pasti manang aha pe na poso di bagas rohami angka, patupaon ni Tuhan do, nialon ni Tuhan do i angka, silas ni roha muse tu Tuhan i. Songon i ma dohononku tu angka. Di ho amang na burju. Isi huboto do kabar nangkin baru si huboto. Bapak si Jong, si Niko, ninna. Nangkin ngeri dai pambaen. Tapi abang ia na tela aku na mangoli korodo na mangkuya. Aku kita na paturu-turu ni ningku. Tapi ikut tu kutu orang bapak ibu lagi tinggal bodo hami. Hupaboa do tu angginta marsipeapea. Alai boi ma utusan angginta, alai bisa ro. Ima na husengaja ingkon ro anggi mamereng ho. Bapak Jongjong na burju. Na hansit do maninggal ho lagi di hami. Pamasu-masu ma tondim lagi. Tu angka anakta on, borunta on, tu hami saluhutna. Angka anakta. Asa anggiat sehat-sehat hami saluhutna. Selamat jalan ma di ho anggi, selamat tinggal ma di hami. Holan hubege kabar anggi. Ro do anggimu, angkangmu. Sandok laho do ho tusi. I na ma patumpa hita. I na ma patumpa dohot ho. Angkangmu do tu ahu. Jadi selamat tinggal ma di hami anggi, selamat jalan ma di ho anggi. Amang, ro do maningkir hamu amang, sititi pe suboto mate hamu amang. Anggimuna pe mate be. Selamat jalan ma amang di hamuna, selamat tinggal ma di hami do amang. Sisahat, Awal Kursi Delapan, turut berduka cita yang mendalam kepergian bapak udangku ini. Tu hamu, itongku, aparangku, tetap kuat dan tegar. Tuhan akan beri yang terindah di masa depan. Tetap tegar. Martangiang hamu tu Tuhan, ito. Dohot aparangku, ale berade. Unang gabe asing pikiranmu. Hona ma tinggal aparang, sasada hona ma. Hona penerus ni uda on. Ini beban berat. Jadi perlu pikiran para. Tu joloan ni ari, janganlah seperti yang lalu-lalu. Cukuplah. Martangiang ma tu Tuhan para, pos do rohangku. Boi be. Berada tu inanguda, alana on nama natorasta na tinggal dison. Ia, marroha ma para. Hona ma. Angka ibotonta dongan. Laho di tu angka i, na dohot laenta. Jadi, sidohononku tu para, jala pos rohangku situtu, mudah-mudahan ma tu joloan ni ari para, akan indah pada waktunya, Tuhan akan beri. Age Tuhan, manguda nami. Aha do sahitna? Alai nga i be haroha i Tuhan tingki i. Nga i be haroha. Boha be non, ale Tuhan. Boha do angka tingki i, dohot ibotongki sude, dohot na mulingki na rohana. Jadi sidohononku tu amangudangku, mangido tu Tuhan tongtong, selamat jalan ma di uda, mangkorasi ma uda, sahalang. Sude hami angka gellengmu. Mudah-mudahan ma tu joloan ni ari tongtong hita dipasu-pasu Tuhan. Uda, selamat jalan ma di uda, selamat tinggal ma di hami. Mauliate ma. Jolo dohot tu angka ibotongku. Hamu ito, ito gogo do hamu martangiang. Unang gabe gale, mangan angka na sangkap ni rohamu gabe gale, gabe lalu gabe angka sibolis. Ingkon jonok do hamu tu Tuhan asa mangido. Jadi do hamu angka sehaton, dohot gogo dohot pasupasu, dohot angka songon i angka laengku. Unang gabe gale hamu. Bereng hamu simatom na mudangkon. Ingkon hamu do mangalo angka tu na mudangku. Songon i pe tu tang sungkun hamu. Unang gabe talu hamu panggilan angka sibolis. Parjolo mandok mauliate di Tuhan. Alai tungkan sititi do paninggalonmu tu hami, Pak Tua. Jala tangkas do diboto, i ma ahu anakmon na lam marasot. Tangis ma ito. tangan di bagasan di pangarantoan hami. Tangiangmuna hami dohot angka pinomparmu. Pinomparta. Angka lean ma tu di angka, asa boi sehat angka, angka. Martangiang gogo tu Tuhan i. Unang aha. Unang olo na tangis. Bereng angka gellengta on. Angka pahompu. Te, angka, ganjang umurmu angka da. Di ganup dalan nang tung maol, tanganna do tongtong huhut. Di ganup dalan nang tung maol, tanganna do tongtong huhut. Ditogutogu Jesus au, tanganna sai maniop au. Tongtong ma siseanna au paima boi tu surgo. Angka na rugi, angka na denggan di parborhat ni na jongjong, Ompu Sergio, angka paribanta. Sudena hata na tapasahat i, tahagoluhon, pangkorhonna di hita di parjolo, tarapul hita. Karena masih ada di hita di ulaon keluarga. Andorang so hupasahat hami tu ulaon adat, ulaon partuaonna, ima Ompu Sergio Manalu. Dahahang on, bapak nami on, ompung nami on, iboto nami on, na so hajujur hami pandohan nami tu ibana. Marhitehite parsisolhoton, tarlobi nai marhitehite parsisolhoton ni holongmu di hami keluarga na marhaha maranggi marhitehite. Tangkas do anggo burju ni damang on. Boi. Tole ma. Dos rohanta. Iya. Paisa, paisa. Paisa. Lagi ya, Bang. Olo, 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 Bang, olo. Iya. hasuhuton GKPI. Na paduahon, mandok hata sian paidua ni hasuhuton. Na patoluhon, manjahahon jujur ngolu manang riwayat hidup. Na paopathon, mambuat tua ni gondang ma hasuhuton Manalu sude dohot anggi doli nami Butarbutar, boru, bere dohot ibebere, rap ma annon hita dison marnatampak mambuat tua ni gondangta. Jadi selanjutna, na palimahon, mandok hata jala manortor ma na mardongan tubu Manalu dohot anggi doli nami Butarbutar. Na paonomhon, mandok hata jala manortor sitiri, mandok hata sitiri manortor boru, bere dohot ibebere. Na papituhon, mandok hata sitiri manortor natuatua ni huta, termasuk ma disi Saringkat Saroha, Saringkat Sarimasa, dohot pemerintah setempat, sitirip aleale. Na paualuhon, mandok hata sitiri manortor ma huriahuria sahali roha sekaligus sude huriahuria, HKBP, Katolik, GPdI Eklesia, Gertu, GPdI Ebenezer. Jadi na pasiahon, mandok hata jala manortor ma huria ni hasuhuton GKPI. Na pasampuluhon, mandok hata sitiri manortor ma pariban, disi ma dohot simatua ni boru, pariban na mangalap boru Sianturi dohot pariban boru Purba. Na pasampulusadahon, mandok hata sitiri manortor ma simatua ni boru, na parjolo Aritonang, Tanjung dohot Hutagalung. Alai sekalian ro ma nasida simatua ni boru. Na pasampuluduahon, mandok hata sitiri manortor ma bona ni ari Lumban Gaol. Na pasampulutoluhon, mandok hata sitiri manortor ma bona tulang Pasaribu. Pasampuluopathon, mandok hata sitiri manortor ma tulang rorobot Pasaribu. Pasampululimahon, mandok hata sitiri manortor ma hulahula na martinodohon. Na parjolo Situmorang, paduahon Purba, na patoluhon Bagariang. Pasampuluonomhon, mandok hata sitiri manortor ma hulahula nami Sianturi. Pasampulupituhon, mandok hata sitiri manortor ma tulang Purba laos pampuhon. Pasampuluualuhon, mangampu ma bona ni hasuhuton. Pasampulusiahon, pinasahat ma tu pangula ni huria. Tarsongon i ma na boi hupatupa hami. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Anggo hamatean i. Ingkon dibonus be di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta hangoluan sogot i. Pangapung ni rohanta angka na porsea i. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marbangsa di banua ginjang. Di banua ginjang pe Ho Tuhan jonok do Ho di angka na marjumaronMu. Alani Tuhan tama do hami mandok mauliate tu Ho di bagasan manogot on. Ala asi dohot denggan ni basaM na mangiring-iring pardalanannami sahat hami Tuhan marepason di bagasan tingki on. Alani tongtong do mangido hami asa tongtong ma Tuhan ramoti daging tondinami. Diboto Ho do Tuhan di bagasan sadari on. I ma Tuhan amanami sintuanami M. Manalu on. Naung jumolo do Tuhan mandapothon Ho tu jolom. Alani mangido do hami dohot gomos Tuhan na pungu hami di tonga-tonga ni bagas ni nasida on. Asa anggiat ma Ho Tuhan na pasahathon amanami sintua M. Manalu on tu surgo hasonangan na pinarademi. Suang songon i do hami Tuhan mangido tu Ho. Nang keluarga ni nasida Tuhan mangido do hami tu Ho. Asa anggiat ma Ho Tuhan na mangalehon mura tarap roha dohot pingkir ni nasida. Unang di bagasan arsak dohot ambot ni roha nasida Tuhan na pasahathon tu Ho Tuhan. Asa gabe dapotan sonang harajaonMu saleleng-leleng. Huboto hami Tuhan godang dope angka keluarga ni nasida na so dapot dope Tuhan mamereng bangke ni amanami on. Na di pardalanan dope nasida. Mangalehon pintangan paundukhon simanjujung do hami Tuhan na pungu on tu Ho. Asa na Ho ma Tuhan na mangiring-iring manangan-nangan pardalanan ni nasida. Asa sahat nasida Tuhan di bagasan hahipason mamereng bangke ni amanami on. Asa pajumpang nasida dohot keluarga ni nasida di bagasan dame dohot las ni roha na siangkut. Di bagasan sadari on Tuhan di bagasan manogot on. Pungkaonnami ma adat parsaurmatua ni amanami sintua M. Manalu on. Mangido do hami tu Ho asa Ho ma Tuhan na mandongani hami saluhutna. Asa anggiat ulaon parsaurmatuaon on di bagasan dame dohot las ni roha na siangkui. Jala lehon Tuhan ari na tiur di bagasan sadari on. Asa gabe tiur saluhutna ulaon di parsaurmatuaon ni amanami on. Sahat tu na manarok hami do Tuhan tu inganan parsatongkinan i. Ho ma Tuhan na mandongani hami. Asa di bagasan dame dohot las ni roha na siangkui. Huboto hami Tuhan pardosa na godang do hami maradophon Ho nang maradophon angka dongannami. Jumolo ma Tuhan sesa angka dosa pangalaosinami. Unang gabe adong i Tuhan mangambati pasupasu na sipasahatonMu tu ganup hami marsada-sada. Asi ma rohaM. Tangihon ma Tuhan pangidoannami on di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on mulai tingki on sahat ro di saleleng-lelengna. Amen. Pinasahat ma tu bona ni Tuhan. Ma di hamuna saluhutna nasa horong ni hulahulanami. Rajanami, tangkas do diida hamu jala dibereng hamu di parsarimatuaon ni natuatuanami on. Jongjong do hami dison saluhutna nasa bona ni hasuhuton. Molo tung na humurang pe hami manyambut hamu angka amang raja inang soripada, marroha baenon ma hamuna. Di angka parjongjongnami saluhutna maradophon hamu dohot di penyambutannami. Sian hami paidua ni suhut on, sotung unang gabe adong hata sijahan di parsarimatuaon ni natuatuanami on. Mauliate ma jumolo dipasahat nasa rohanami tu hamuna saluhutna na mangadopi bangke ni amanami di bagasan partingkian on. Mauliate ma, songon i ma hata sian paidua ni hasuhuton. Akhirnya ini tingki hahipason hami sadari on. Di hamu amang inang na huhaholongi hami, na mangkaholongi hami. Dison jahahononku ma jujur ngolu i, jahahon amang on. Parjolo, ia ompunami na margoar Ompu Sitolu, na mangalap boru ni raja i, boru Panggaon. Tubuna dua anak, tolu boru. On ma bona ni ari. Bona ni ari. Anak Siahaan, iba Ompu Simon Mandalu. Mangalap boru ni raja i, boru Habaean, Habeahan, sian Sorkam. On ma bona ni tulang. Anak sipaidua, ima Ompu Bora Manalu. Mangalap boru ni raja i, ima boru Simanullang sian Sipeapea, nunga gabe. Jala ro do anggi boru nami nuaeng. Ia anak ni Ompu Simon Manalu, tolu anak, tolu boru. Anak Siahaan, ima Ompu Simae, na mangalap boru ni raja i, boru Habeahan, sian Sorkam Sikarap, jala nunga gabe sada anak opat boru. Anak sipaidua, ima Ompu Isner Manalu, na mangalap boru ni raja i, boru Sibagariang, sian Huta Tua, jala tubuna lima anak, opat boru. Jala nunga gabe na sudena. Anak sipatoluhon, ima damang nami Ompu Jongjong Manalu, na mangalap boru ni raja i, boru Purba, sian Horas. Jala tubu ni damang nami on opat anak, dua boru. Ia na boru nami na tolu i. Manang sohot ma tu marga Silaban, si nomor dua Silaban, si nomor tolu Lumban Gaol. Anak Siahaan ima Ompu Sergio Manalu, manang Manimbul Manalu. Na mangalap boru ni raja i ima boru Sinaga dohot boru Sianturi, sian Huta Tebing Tinggi on. Jala tubuna opat anak, lima boru. Anak sipaidua, bapak ni si Roland Prancis Manalu, na mangalap boru raja i boru Situmorang, sian Huta Tebing Tinggi on, jala tubuna sada anak, tolu boru. Anak sipaitolu, Ompu Pelik Manalu, na mangalap boru ni raja i, boru Purba, sian Huta Balage, jala tubuna dua anak. Anak sipaopat, Ompu Alex Manalu, mangalap boru ni raja i, boru Sibagariang, sian Huta Aek Godang manang Godang Ganjang. Jala tubuna opat anak, sada boru. Ia boru na marhamulian, mangot tu anak si amangboru nami, marga Aritonang, jala nunga gabe. Ia damang na tapaadop-adop on, Ompu Sergio Manalu on, anak na Siahaan, Ama Sergio Manalu manang si Jongjong. Mangalap boru ni raja i, boru sian Kalimantan. Tubuna sada anak, sada boru. Anak sipaidua, sipaitolu, anak sipaidua dohot sipaitolu nunga jumolo marujung ngolu, asa tatangiangkon ma i. Anak sipaopat manang sipaidua, siampudan, na margoar si Ucok, ndang marhasohotan dope. Boru siangkangan na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Aritonang, jala tubuna sada anak. Boru sipaidua na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Tanjung, jala tubuna sada anak, dua boru. Boru Sipaitolu na marhamulian tu anak ni amangboru nami, marga Hutagalung sian Sibolga, jala tubuna sada anak sada boru. Boru Sipaiopat na margoar si Raulina ndang marhamulian dope, di Malaysia do saonari karejo, alai mungkin sahat do sadari on. Boru Sipailima na margoar si Ernita, boru Manalu, ulaon na marsikola dope. Ia pinompar ni damang on, anak tamba parumaen tolu halak. Pahompu sian anak dua halak. Boru dohot hela pitu halak. Pahompu sian boru onom halak. Pungu ma sude pinompar ni damang on 18 halak. Marhasohotan ma on tu boru Sinaga, Desember 1921. Tu boru Sianturi, taon 1989. Terpilih ma gabe sintua di huria GKPI taon 1990. Ditabalhon ma i taon 1994. Jala hea do dahahang on gabe sekretaris ni jemaat sada periode. Terpilih ma muse gabe guru jemaat dua periode manang 10 taon. Damang on terakhir marulaon di PT Indo Pontang, Indah Pontang, pensiunan na di bulan Oktober taon 2021. Ia damang on, dahahang on tubu tanggal 10 Agustus taon 1957. Marujung ngolu ma on Senin tanggal 4 April 2022. Ia damang na huhaholongi hami on marumur ma saonari 65 taon. Mauliate ma di hamu amang inang, on ma na boi pasahat hami di julu ngolu ni abang on. Mauliate ma. Bere dohot ibebere. Dison ma hita saluhutna marnatampak. Jongjong ma hita. Dison ma nasa hulahula Manalu. Dison ma boru. Asa marnatampak hita. Lehon hamu ma jo partingkian on di hami, asa hubuat hami tua ni gondang nami. Jadi suang songon i ma nang di hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami. Hami tangkas Amanta Debata Jahowa do sitompa langit dohot na saisina. Jadi asa mangido jo hami tu hamuna. Asa jumolo ma jo alualuhon hamu tu Amanta Debata Jahowa. Anggiat ditiroi ulaon on. Dilehon di hami dame, dilehon las ni roha. Dilehon dohot tiur ni angka pingkiran, dohot tiur ni ari. Alualuhon damang. Mauliate ma amang parmusik nami, amang pangoli, amang siolan. Nunga dioloi hamu antong pangidoan nami i. Nunga pe tongtong dope hami mangido. Adong do hata ni natuatua na mandok. Tinaba bulu duri, sajongkal dua jari. Tung tangkas do huboto hami apala di bagasan tingki on. Mulai sian na monding amanami on. Huboto hami amanta dohot natuatua ni huta na gabe paniroi di hami. Asa alualuhon damang ma jo tu natuatua ni huta dohot tu dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Asa nunga pe hami na naeng manortor nama. Amang parmusik nami, parlompan na tabo, palinjahan na susuk. Jinou hamu antong di botari ro di manogot. Asa Sianjur do mulamula, Sianjur do mula tompa. Asa baen damang ma jo di hami gondang mulamula. Mauliate ma amang parmusik nami. Sai anggiat ma antong dapot di hami. Dapot mula ni na uli, dapot mula ni na denggan di hami angka na mardongan tubu. Asa nunga pe parmusik nami naeng mangaliat nama hami. Anggiat liat panggabean, liat nang parhorasan. Hata ni natuatua na mandok, binuat inna tano liat, ginorga mambahen pinggan pasu. Asa mangaliat ma jo hami na marhulahula boru, Amanta Debata ma na mamasumasu. Baen ma jo na hombar tusi gondang liat.